May ma Kôranh Brah ăn khân may ăn. Jêng ri ăt ngăn ay jay jêh đê, bơh tay kon tay. Gâp mâu geh nau ngơi êng nơm. Chăng nơh ti chăt. Nau ŭch nau nơh khân may. Nơh rơ̆k nơm may nơh, sĭn kan Kôranh Brah, jêh ri nây, năm đê. Jêng khơnh ti khay ka đa, kru hay nơh chah tŭm đŏk oh nê ban thôi. Lah gâp say nau kan khân may, jêh ri phung chroh nây nơh dơm kan. Nê jêng kŭm ru môi lŏ. Ya jêng nau ueh ngăn ma nau, jêh ma tê hên nơm. Jêh nê jêng chăng lơk ti chăt đa lơk kru hay nơh đŏk oh nê ban đa thưa khay ka nê, rơhô tay tiết. Jêh dăn khân may ăn pah kan ya rlau lơn lĕ jêh năp jêt ăn ŏk lơn nơm. Rơhô đa Brah Krist trŭng jêng. Tât ma Kôranh Brah Yêsu plơ̆ ueh ta nê. Amen. Ok, bu buran, cha kma. Gadut. Di lŏ ueh ma năm tê, kôranh năm tê, hăn rêl ya, ma kơ nê. Ơ kon, Brah Jêng Jah, ơ kon gru kông vêl, kông vêl. Di, tâm ma măng a, tăng nau maak. Di lah, ăp ntŭk, maak rêl, ya, di Brah a. Di, gâp a sa kuăng ga, tay kuăng. Vê lah, nô mân teh kon se. Vê lah, chắc chắn anh kuăng bă. Di lah, nau rao gĭt gai, oh mon, lah kon sau di a, gay ma gŭ tâm ngih Brah Ndu a, vê lah, gâp mâu blau nâng. Di gâp a, lŏ ueh ma năm tê đăng, ri hên, gâp lah buran đa geh puăn nê. Pô ai gŭ tâm ngih Brah ai, di ma băk mông gâp saơ, tâm băng, pô lah, tui ê. Klei ta hên ŏk tâm tât 15, 16 nuyh hên klei. Nơh nơh hên mâu lĕ hên jêh hơl vê lah, Kôranh Brah păng gĭt lĕ ndơ i geh nau tât nau jêr ueh rŭng răng Kôranh Brah nơm jêh dăp ndơ nê. Jêng a hên geh tâm lŏng ngih Brah a. Jêh gâp lah maak hô ngăn, hông gĭt nau maak. Jêh ri gâp saơ mâu măt phung chroh, jêh ri truh ndăm, jêh ri kôranh nơm nti, jŭ khăl ti a, jêh lah gâp êng gâp nơm dah boh lĕ. Gâp dah lĕ krăk ri lah.